Mborobio obo nonye ne vision etakeire koba ase ecounty ya Kisii amo neria ya Nyamira gose ase ense yaito ya Kenya. Igo namange torachie gokwana ase omoroberi naire ribaga riabe nogokwarerania ase enchera yabe nobe nainche goika omoerio. Nyorana nabo okogenda gotobwatia ase ensemo yemitandao Facebook tonyore Ndizi TV News Digital boigo ase ensemo ya YouTube nabo otonyora Ndizi TV News. Okonyora chingaki genda goto tweet at Ndizi TV News Ara naende toma ekerengerio kiao gose rikobori goetera ase enamba ere ase eskrini ya igoro buna totari naki aye naki aye oroche namagenderero achakire ase obokoreri ka chikaunti chiaito nonya nonya neserekari enene. Inee! Noroche naye obokoreri bwachakire gose amagenderero naro ororo? Nabo ogotoma ebirengererio biao totari naye aya amagenderero magenderero otarachaka otarachaka goetera ase enamba Ere ase eskrini ya igoro abwo, genda otobwati goika omoerio, tomocha kobwatia omoroberi ekiagera akwanire gotako akwanire gotakora ebiro, tiga ang'e omogeni one riba manyekani go manyekani gocha asore, nario oramanye ning'o tore nere ase estudio. Karibu sana. Eh, bono nabo agotebia omwanchi omorina, aye ning'o? Eri nario aramanye ning'o tore nere ase estudio ase rituko ria rero. No, ase amarieta nkorokwa Richard Onsongo, inche I am a community development expert, na amang'ana hydroeconomics gose even water resource management so that is my area of expertise yeah. Mbuya mono Richard, Richard omonto natake komanya na Richard oyo ngai akorwa Garissa county akorwa Turkana county akorwa gose ngai akorwa rende tomanye gosuka gochia bosio. No inche inche nkorwa Kitutu Chache North ase bakorokwa Marani that is no nkorwa Marani ward iga aria Ase ase tobwate omogambi okorokwa Dennis Ombachi. Dennis Ombachi. Yeah. Ibo ne ward yao Marani ward alafu tuma gocha constituency Kitutu Chache North ase rero noyonde okare kogamba no- noyonde Nyakundi Japheth Nyakundi. Japheth Nyakundi. Eh, mamba yaraenda motimoka omwake king yaraenda omo nka bono rende nabo okoratebia abanto nkari nabo omanyete abanto mbare bakorigerereti nabo okonyora na Mbare bakorigeretie mambia, korakwane abanto ba seino aria Marani. No tiga ndakwane abanto bonsi korwa Marani iga aria, I can tiga ntebe labda my dad na my family na abanto bonsi ba Marani na Kitutu Church as a whole. Naende tiga ntebe nonye Kisii as a whole, nimbwate abasani abange, nabakwanire mwensi. Nonya nabanto bonsi basically Kisii County. Eh. Bono ekero togokwanera amang'ana buna nigo ore community yaani gose totebe hydro economist inki eke nkere ki ekomanyete abwo erieta endi amache gonsi nyake nki eke egodina kere Community development basically namang'ana na- na iga ere eprocess yokobwaterana na aba abanto baria bakorwa korwa isiko chiagency echi chia isiko gocha amo na abanto be community Baikaransa amo collectively ba find out ba identify chi problem chiria chire within a community eywo ne chi needs bamanya ko kobwaterana ko ko solve e problem eywo. Eh, so that's why mostly okora ebinto buna organization buna USAID okonyora organization buna African Water Facility eh, C, CDC sometimes richigocha echi chionsi pi so basically anything eria ebwate community develop egochanda community in terms of health afya eywo in terms of amache in terms of nonya ebinto ebi bia agriculture oroche anything that goes with community development igo nabo okobwatana na chiorganization echi chia isiko chiri chigocha mwabwaterana alafu korwa iga abwo mwamanya naki mogosolve chiproblems. Eh, onsongo koreng'ana naye oroche na ntwaru siasa chikura nchiakwa abarai basoire obisi mbaenderete obokoreri. Aye oroche siasa yaerire tochake amagenderero gose mbono siasa echagete? Um, so far so far siasa buna buna yaerete you know nonye inche somebody like me I ran for office so nimanyete eh, Nkero nge- nkwarigete ekero? No, eh, narenge ko run because uh, you know ninkinerete Nairobi. So ekerogo narenge kobori Nairobi ase bakoroka California. California ward iga aria Eastleigh, Kamukunji constituency. Lakini rende buna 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 naruguete nomination ngatigira abwo. So I decided to koirana nka I support uh, abanto baria natagete baete nkaga. So, so korwa iga abwo mostly nasapoteti momoima nere okorete nkairana gocha. So eh, siasa eh, Right now nimaete egento eke nkerarue abanto obongo. Omanyete esiasa ya 2022 ya yabwate a very long stretch yachagete mapema so abanto terabarwa obongo buya but, Terarwa obongo. eh, but hopefully ah, tiga toragenda some activity togende nonye Christmas by the time togochaka omwaka nabo oranyore yarure abanto emetwe Yarure obongo. Laki- but bono iga eh, changes eh, mostly abanto mbari ko ko accept changes bwango especially buna Kisii County for example onye oroche eh, Ongoye has been eh, ekerogo for 10 years bono korusia abanto 10 years ati Ongoye tari ekerogo it will take time Iga abanto bande mbare barengera tina Ongwae nabo okonyora omonto gakogaini gagoteana na Ongwae ore gavana. Eh, abanto mbaro bado mba- mbaramanya mpaka Mbaramanya. bono iga but eh, naende bono iga banto mbaraamini because eh, korwa kare eh, initially abanto barenge gokwana buna ati ongwae kako ongo- o- o- ongwae nere oratebe ng'a ogocha koba omogabana lakini techieti koba bo egacha Buna- omonto ore fresh new so acceptance bado terasoa Terasoa buya. terasoa abanto buya Eh, onsonga ekero togokwekera togenda togokwanera siasa na amagenderero ekero to- gwatotebia na siasa abanto mbaranyerusie bongo buya goika omwaka o chilifu ibere na emerongo ebere na isato nario oranyore banyerusiri. Eh, recently ntwa eh, Kenya yachengerete eh, Mashujaa Day eyio yarenge 59 anniversary totebe rende eh, abakenya koreng'ana naye mbabwate eki bakwegokeria ase ogochengera Mashujaa Day. Mashujaa Day, Mashujaa Day omanyete according to inche buna nyeroche, Mashujaa Day yabeire tokonya koirora some of these leaders. Leaders mbaro bande tobwenerete gochi korigereria. There are many leaders bakorete ebinto bire outside politics, naende according to me nonye inche, especially more specifically Kisii igaa, amashujaa naro okonye twebete. For example, I can, I can be very honest, my, my grandfather oyio ore ex senior chief oga, oyo nere o introducetie ebinto buna ekahawa, aka introduce echae, aka introduce some other community initiatives, lakini tari mbari komoinyora. So that's oroche like now buna tokonya kogenda gochia motwe ntotakeire torigererie leaders baria bagocha ko introduce something egocha ko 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 raise a community gochia igoro. Gocha koimokereria community igoro, Eh, eh, gose egesaku. So I think Mashujaa Day eye yabete more of a formality gete. They need to go outside kidogo bateme korigereria ebinto from from different perspective ya Mashujaa. Yeah. Gochia ase amatuko are bosio. Yeah. Eh, inki gekogera onsongo ekero abanasiasa bakorigi chikura, naende nigo bagotenena chiplatform batoteina nkochi kobaretana namagenderero amatuko emia eyemo nabo okonyora ama amagenderero naretire gose emeroberio nakorire. Lakini ekero akerwe chikura, amatuko bweba, neri na ekero bakorigi chikura nigo bagoakera ekokori na abakenya babae chikura, lakini bachibeba amakenya ase ensemo ya amagenderero. Tari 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 okoeba tari okoeba mostly egento eke buna kere omanyete riria okorigia chikura nobwate chiagenda chiria obwate eh, lakini most of the time okonyora riria omonto abwate chiagenda chiria chiaye kagoika obisi iga aria onyora ereality ya obisi iga ere tofauti. Tari ati okogenda chiagenda ki ngoteba ntete gocha kobekera amache, ki ngosoa iga aria, ngocha ko realize buna kobeka amache tari egento ngochi go goteba ati beka amache. Nebwate eprocess. Lakini inche as a as a leader, I tend to believe like riria nonye inche buna nare nkoboria, nabwate chiagenda egento keria eproblem eria ase egochera, iga egochera from the angle of legislation. Legislation omanyete ebinto ebi bionsi pi ogotebia abanto ogochi gokora, tokobikora otabwati amachiko in place. For example buna totebe buna Kisii igaa, nonye egavana yaito Simba Arati namoroche gakogenda korigereria amang'ana solid waste management, akagenda ase Nyambera igaa. Nyambera, Torochi the problem teri Nyambera. Problem. Problem teri Nyambera. Problem Nyambera is just a, a landfill. E problem Ase igere obuya bokobekwa. eh, e problem igere ase legislation. Legislation totebe na amachiko bono. Eh, richiko ntobwati ntobwati richiko riri riko govern naki togochi ko manage a Waste waste management, eh, torochi onye tobwati richiko you still go back to that cycle e cycle eria Eria Ongwae na any other leader. Egento eke I, I did a study riria narenge college, I, a study eria nakorete eh, my paper e, e, risakara ninche ndigete about uh, NEMA Kisii Solid Waste Management. Igo ninde ning'i understandeti more about waste management. Teri gochaka. Nki eke kwarigete onsongo nabo oratoromie akere ende ngento ki eke waste management eye? Eh, waste management buna ere, you know, ritogokwana erieta management, erieta management iga ebwate ebinto bitato. Iga ebwate naki ogoplan, ebwate naki ogo organize, naende ebwate egento tokoroka naki ogocontrol. That's why ebwate eyio nere management. Management, bo. Tari erieta tu waste alafu omanye kobeka management erieta bosa. Yaya. Lakini bono iga waste management ere buna Kisii iga ebwate what we call bylaws. Eria egoteba how you carry waste, how you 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 deposit waste. Torochi? Lakini in actual sense emanagement enyene etagete echake korwa eground, korwa esource, korwa estate, korwa eplot ime. Eh, korwa toroche for example like Nyanchwa, korwa eplot eria ya Nyanchwa that estrip eria, how naki ekorwa korwa chinyomba echio yamanya gocha mpaka yamanya gocha. In fact Mama goika ase dumping eh, site. no, in fact nonye landfill eh, ewaste eria ekorwa nyomba around 70 to 80 percent tebwenereti goika nonye dump site because 70 to 80 percent is organic ne chindagera echi tokoria. So gekoba managed korwa iga aria it can be still be used buna eproduct gochi gokonya nonye you can even get ebinto buna chingurue somewhere eai chiairurwe oo chiachi koragera oo. Igo bono nakwo ogoteba buna ekero togokwanera amagenderero narine omoraia ekero asoire obisi achire anyorere amachiko gete are ororo nabo akomotanga takora binto gete atagete gokora. Eh. Gose natakeire koreta amachiko aye amang'ao. Eh, in fact o- om- abarai no for example buna bono iga eh, the county assembly Eh, for, the, for example the county assembly of Kisii county assembly of Kisii nebonete eche na a lot of policies about in fact inche from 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 the way I see it there are about key around 5 to 6 7 key policies chiri chitakeire ase county assembly chirakonye Kisii Because e problem kero, e problem kigotokorora, e problem eywo okobeka richiko, alafu abanto bamanya kobwatia richiko erio, riamanya koreta echange. Otherwise kogocha totebie abanto, for example otebie abanto we want to digico to decongest e etown ya Kisii, omanye gochaka kobaminyokia kosibia ebichi ebibanda nini, Kobaseri bosa igo. kobaseri bosa igo, without richiko gete, naende babe sensitized about richiko erio. That's why oroche sometimes togotwara some of the problems oroche. Sometimes chi strike gose ama- Maandamano abanto maandamano ebinto bako buna. bakorobekana. Eh. Mbuya mono mwanche omorero igo noigwete na toenderete gokwanera amang'ana igoro ya development, amang'ana nonya siasa eye togokwana to siasa na amagenderero lakini amagenderero naratakere mono ekiagera twarure ase chikura chiakwa omwaka oyo. Igo bono abakenya Nigo barigeretie amagenderero batakeire gokorerwa ase chicounty nonya na ase eserekari enene. Igo nigo tore na Richard Onsongo, expert kabisa, amang'ana a community expert, hydro economist nigo are kabisa agotoerera na na mbiri bitakeire gokorwa nonya na ase ecounty ya Kisii erinde ebwenere esase gochia ase amatuko are bosio. Genda gotoma ochumbe yayo goetera ase enamba eire ase escreen yago ng'aki otobwatete, nkai otobwatete korwa naki togenderete gokoerera nabo ogoteba ng'a aye oroche obokoreri mbogendererete koba ase ecounty ya Kisii gose Nyamira gose ase ense yaito ya Kenya. Enda gotoma ekerengerio kiao goetera ase enamba igere ase escreen yao, na inche nimbe gingobisoma ekero biikire ase estudio ekero twaendete koba na Richard Onsongo. Onsongo bono totebe na development gose amagenderero aya. Igo abakenya mbaganye gose omogusii naganye amagenderero ase amatuko amange ekero amachiko aya ataiyo. Amachiko aya, omanyete amachiko iga are basically chiguideline, na ebinto bigogo bigokoenekia naki obwenerete gokora egasi yao. Onye tobwati amachiko ayio, ogokonyora that's oroche tobwate ecounty assembly in place, bagende iga aria egasi yabo, egasi eria enene kabisa apart from representation is legislation eyio yoko ko korosia amachiko. So mo okonyora onye amachiko aya bare gochi konyabeka buna atakeire eh, ebinto ebi bionsi bakonya gokora, egocha koba buna bako bagokora for example, ndatebe egento buna amache ya embura. Amache y'embura buna Kisii County nonya inche I will request them they should mbabwenerete bache ne richiko rikorokwa storm water management eyio ekomanage amache ayio. Eri ritaiyo koreng'ana naye buna gwakora obotuki ndiyo. No richiko eri ndiyo in place ebi ne richiko ritakeire ribe oo. Naende amachiko ande naro buna richiko for example oroche buna buna bono iga Ntobwate ntobwate issues chia mazingira especially amang'ana amang'ana ya oborendi bwe chindoche chi wetlands na nini naende richiko within e e assembly bado mbarabeka richiko eri ne richiko ritakeire gokorigereria buna town aria nabo okorora I don't know timanyeti gose nonya kwa experience egento eke. Kogotara etown Kisii there is a problem oratuomu kokogendia egari the- to- you're not comfortable abanto bagotara epara igoro so richiko ndiro ritakeire rikoroku erichiko bache ne richiko buna pedestrian walkway bill richiko rigoteba naki abanto bamaete gotara naende chigari naki buna chitakeire these are the issues some of these problems mpaka barigereria ba barore for example Buna Kisii, we are a walking county. Abanto bagotara gochia Egesa, abanto bagotara gochia Nyankongo, gocha Nyanchwa, but mpara igoro bagotara. They should have identified that this is a problem. They come up with a law, alafu ele once ya yaetire, it will be subject to to funding. Gose kobekerwa some allocation Chibesa. ase ecounty totebe korosia chi pedestrian walkways. So that is why ngoteba amachiko aya are very very important. Eh, bono eh, nsonga ekero togokwana eh, twatwarire devolution ase emiaka ikomi eh, bono eh, twatwarire eh, devolution ya emiaka etano emiaka etano na ikomi yaerire bono emiaka etano ntochagete tochi gotwara 15 bono kogoteba na obokoreri mbwarenge buya ase emiaka ya ikomi tanga toikire ase gete Emiaka ya ikomi you know I can okay mo- most, most of the counties lakini nji- chikaunti nchiro chire ahead ase devolution because most of the people bari basoete enchera nero barenge gokora ebinto biabo lakini because to speak specifically for Kisii maybe and Nyamira county Mbacheti gotwara ekerenga they didn't mbacheti kobeka evision naki inki totagete go achieve in this 10 years Nigo mbabegete ekerenga mbabegete barenge kominyoka oh twasoire devolution yachire chiofisi nchitakeire chiokoagacha ebinto gete chiofisi chi structures barenge gotema konya korosia chi structures chiria chigocha gokora egasi so mbacheti kotwara time goikaransa batebe yaya Kisii county Igo totagete koba gotwara ABCD by 20 in 10 years. Nonya Nyamira ekiagera nero nero gose. Eh, nonya Nyamira. But rende that's oroche maybe kulingana na the past 10 years chia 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 the previous administration igere buna eh, they focused more on rural roads expansion na maybe ebinto buna ebi. I think that one it, it catered for egento buna 70%. Alafu gotara Kisii nabo korora babegete walls around chi institutions maybe it caters for around 10 or 15 percent alafu omanye korigereria because ebinto buna elami na ebinto binde it elami for example the previous administration ebegete I don't think babegete elami more than 5 kilometers Tindochi ande. Ase ecounty ya Kisii. Eh, ase ase county Bono ya igo Kisii. ntomochie obokoreri bwarenge ororo gose ntoborage ekiara ah, onsongo buna yaya chikaunti chinde ekero ogochikombea ah, abanasiasa barenge ase chikaunti chinde nonya na abagavana mbakorete ake kobua nonya na ecounty ya Kisii nonya na eya Nyamira. As far as I'm concerned, inche Ongwae nakorete his best. Eh, nakorete his best lakini inche sometimes omanyete tindi korora gose nakorete bobe because what happened is that nabwate a lot of experts. Nabwa in fact Kisii County nonye bono iga it is it has got the most I can say merited staffs and abanto baria bakora egasi Abanto babwate obomanyi totebe. Eh, mbaro abange but according to maybe sources bagoteba Ongwae tacheti kobaa ribaga bakore egasi Eh. Agakorera buya. Eh, enchera nero arenge gokora atete ko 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 micromanage Eh, egakora abanto mbacheti gokora egasi buna etakeire but nakorete what he can La but rende eh, to to eh, to around at the rate of 10 nabo okomoa nonye Isato. nonye 4 iga abwo 5 nabo okomoa. Isano emote eyio. Eh, mbuya mono onsongo yororenda tute bono onsongo ah, totebe ekero tokwanera siasa na amagenderero eh, twatwarire amagambi eh, totebe korwa Jomo Kenyatta twachire Moi twachire Mwai Kibaki twachire Uhuru Kenyatta bono twaikire ase obogambi bwa Kenya kwanza obokorawa na Doctor ah, na Doctor William Ruto. Lakini oise korigereria ebinto biri biba biri bichandete abakenya mbiri biri gese twagachagete since independence obotaka mbororo masomo oborwaire ng'o orakore emechando eye gose emechando eye tekoera ekiagera kera omonto ogoteba rende nitamarisa eye nitamarisa eye. Ebinto ebi ebinto ebi nonye I remember Uhuru at some point nakwanete agateba mechando tekoera mechando tekoera the only thing neri buna ati will keep on improving nabo Toranyakei ake. tokonya ko improve according na buna ebinto bigocha but. Kenya, eproblem Kenya ebwate, naende egento kerakore to solve chiproblems chiria tobwate as Kenyans, neri buna we do not recognize intellectual rights. Intellectual rights ntori ko recognize. Omonto agocha with some an idea, oire obisi gete, onyore omonto ore obisi iga abwo, otabwati that idea, onye onye onyeira, ogenda konyekora buna ere, buna nere. Lakini okwanyora riria agochi konyekora, tari konyekora buna etakeire. So okora ebinto ebing'ao. But if Kenya could recognize intellectual right, aye norikire egasi, onye omonto oyo ochire ofisi yao with an idea, eh, if you cannot accommodate him, enchera nero, I remember when I used to work in Kenya Airways, enchera nero twa barenge gokora if you come up with something, bago bago ba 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 mbari gokorika, but they outsource. Barusie egasi eyio bakoa, gwakora you patent them lakini on a contractual basis. Ba bakoa ga contract iga. Toge tokore totumie system buna eyio, nabo okonyora nabo okonyora toko nabo okonyora toko toko to toko move ahead because bono we will be implementing those ideas with the original intellectual person oria obwate even even if you ask most of the professors they are coming up with so many ideas The- but lakini bono go- omonto akogenda iga aria because omanyete ase some chigasi echi some of them igo chikoba awarded eh, through Royalty, eh, yani- royalty na ebinto buna ebi bono omonto okobekwa obisi iga aria mostly okonyora tamanyeti obomanyi boria lakini bono gakonyora omonto obwate obomanyi agakomoretera idea omotebie bono iga onye ne ministry of health nyerane enchera gete ABCD Kwanyora kwanyora omonto oyio because I've encountered such a, such scenarios. Bono rende ekero omosongo togokwana, abanto aba nabo bagwasirie abatakeire gochorwa. Naki oroche batakeire gochorwa, batakeire gochorwa in terms ng'a aya nkwankonyete nkaira chikura, gose omogabana otakeire, gose omo omorai bwense otakeire koira ribaga riaye ria bene, rende ochore omonto orachie koba competency ase ofisi eria atakeire koba, gose obwate obomanyi. No inche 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 personally onye it is a matter of performance inche nabo nda appreciate riria omonto akoba awarded ekerogo competently eh, otherwise as much as royalty is okay okay sasa oroche in fact Nonye omosike Ruto buna abegete abanto ofisi, you can even see abanto mbare abwate apart from loyalty mbare competent. Mbare obo- Eh, naende abande mbare omonto apart from loyalty okonyora tari gasi eywo tari gochi konyata buya igo tari gochi konyara. Eh, mm. Mbuya sana Osongo. Osongo naende ekero twenderete gokwanera abwo ase abawasiri abachoretwe ntwaroche na ah, rero ba bachiete ase ensemo eria ya Mombasa ekamati eri yare korigereria gose yare kobaringori baria bagochi koba aba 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 Cs aba aba cabinet secretaries nkoruera oroboti rwabo. Lakini abande abakenya mbare bare baboretie buna ah, Ekamati eye erigereria na mbare bataisaini koba aria batuguterwe isiko. Yare koba na nkwarenge aria onsongo, naye ngotugutera kwarenge isiko bake gose kware goteba tiga baitigwe bonsi emerongo ebere na babere. Inche inche buna manyete ebinto ebi sometimes no noegwe ekerogo ase eministry noegwe ekerogo ase eministry Tari necessarily ati naye ogochi gokora egasi yonsi pi as a minister. No, tari aye abanto mbaro you love your PSs, abanto bare mo more intellectual kobua nonye baria baro. Naende aye abanto mbaro baria bagocha gokora under you. The only thing eri you need to do aye obwenerete koba in a position you have at least nonye aka wisdom karia kokomanya between the the good thing and the bad thing. So baria baroo according inche buna ndoche nabo nabo aba mbaroo baria naroche nonye inche tinkobaeti lakini because of some political you know formations and everything inche tiga ntebe eti tiga tobabaeti bonsi bagende egasi. Bakorwa chinsemo chiria chia gechuki korwa gia gia giansaiga omosaria bw'erotundi noare ime y'omoroberio Ee, naro agoteba na ebundi y'amandasi Ronald Nyaika no atorigeretie buya na Penina oye agateba na mbuya togokwanera tiga abarai barete amagenderero ase ense yaito. Tom Mosomi agateba na abarai nabo bagoika batong'aina korende ekero bachiire aria mbare gochika batokorera amagenderero. Amagenderero naye bieka orakorere ekero oretome. Oyo agoteba na omwanasiasa agocha gogokonya. Mbuya mono ekero mwenderete gotoma ekerengererio kiaino gocha ase estudio. Ekero nkorenda ase ensemo eria y'omotandao anene ekero nkorarigereria Facebook anene eyane nindoche iga Sipora Moraa agoteba noare ime y'omoroberi nkwanerie onsongo mobori atotebie buna ng'aki abagusii bakonyekire ase amagenderero gose nigo toiraine magega. Oyio oyio Sipora okobori boigo. Ekero twende tonya korigereria ama amabori gose chi sms chia chiaino, genda gochitoma goetera ase enamba ere ase escreen ya igoro abwo. Onsongo, abagusii baranyorire amabaga ase eserekari ekero twasoire buna siasa iga yasoete, aba abanto nkonyora bare amabaga ekero eserekari yafomiwe omogusii. Omogusii oyo okonyire omonto ekero are eserekari nonya na eria enene, erikoreta amagenderero ase orogongo rwa gusii. Abagusii, abagusii development ya Kisii buna nyimaete, eh, buna nanyerorire inche, ebwate ase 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 abana abanasiasa baria bare ase national level gocha Kisii, bado still egasi netakeire iga aria. And I don't know this time round buna inche ndoche abanto baria bachorirwe chiga in fact for the first time inche nda am ntaete ntebie abagusii mwakorete egasi engiya sana because bachete in fact gokorigereria the members of parliament baria bachorire from Kisii I can tell you I Kenya engima ntwachorete abarai bare competent. Abwo korwa totebe ensemo ya Gusii. Ya Gusii. Totebe ababunge. Ababunge in fact ababunge baria baroo in fact no riria ngoikaransa when I analyse them nkobarigereria iga nateba this time round I think abagusii they got it right. The only thing neri buna aba abarai aba buna bachire at the national level Ebinto ebi bagochia gokora oo, they have to look bari barigererie banyore enchera eria bagocha ko ko gosuma ebinto bigocha gokonya omogusii. Nimaete like a a very good friend of mine okorokwa Daniel Manduku, he is a very competent person, in fact inche I rank him at the top ase aba MP baria baroo. Nomonto omanyete amang'ana, nachete okorera ase national level, naende agakora eport, agakora National Construction Authority. I'm, I'm foreseeing gochia motwe i- ne- from his architectural point of view, ndoche enchera nero arache gokonya Kisii, onye gako gakoikaransa nse, buna amaete agokora egasi. I've, I've seen eh, nachete korigereria e profile yomo yo- yo- yomogambi oyo okorokwa Buffon somebody eh, Obadia Omba Obadia Obadia Barongo, Barongo. Barongo, korwa I saw his profile nkarora nomonto ore very much informed in terms of energy so we want to see omanyete gochi motwa abaraiya baria bakogenda rogoro gari we've had all this previous omonto buna Nyachae is famously known because narete factory ya sansoro y'emegati iga eh That is why Nyachae achete na akareta some few industries, Coca Cola, nini nini, otorochi. So abarai aba aro, we want totagete korora bakogenda iga aria, the influence, these companies bache babeke chi industries igaa. Egento eke tari bagocha gotigera ati Arati bweka, mm Egento eke all these people are leaders, tiga baikaranse, some of the things, in fact nonye we were discussing with some few friends moisonde, togoteba Obosi obo bw'obokima tokori nini toko produce chibando at some point lakini to, we don't even have a company yogosiia obosi lakini Kisumu tebwati nonye ase bagosimeka chibando lakini babwate ecompany yo Yobosi. yobosi so we want to bagende bakwane na this, this, the, these investors abanto aba barete such industries igaa So abarai aba baroo, riria bare iga aria when riria bare ase national legislation gose national assembly, ebinto mbiro bagochia iga aria batosumere, bimanye gocha on the ground. Buna chipara, for example chipara nonye chitaya, origererie Chipara buna chikorire somewhere area ya Sunika iga abwo, gochia ime abwo naki baroka bo Bonchari. Bonchari. They have done a very good job. Timanyeti gose and sometimes ngotara nateba I don't know ng'o kare iga aria okare ko influence, lakini rende these leaders tiga barigererie chipara chiria chire chibwa chire chibwate some economical viability. Epara eye ekare go connect gochia emarket gete, epara tari epara tu aye beka epara ete mwane you know. Once twarigereria ebinto from that point, eh, from that point riria bakogenda gokwana na Kenya Rural Roads Authority gose Kenya Urban Authority, rural gose Gose e highway tigana na e highway eye ne ya national. Lakini ebi chinde they can go and discuss with those ones barigererie those economic viable roads chiria chigo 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 connect markets na na some those areas chi products chiria chire very chitakere chi move faster barigererie it cannot go more than I can assure you it cannot go more than 60 kilometers chia Kisii those economical viable roads around 60 kilometers they sit they agree. Those 60 Bakore. kilometers bakore igo. Bono ekero togokwanera aba bare elected na aba bagochia koba appointed nigo nabo toranyore PS, principal secretary, nabo toranyore omowaziri Machogu naro na abande, naki abanto aba barakore amo ekiagera korwa amatuko amaya nkomanya tore korora ng'a abarai nkomache mbari kong'usera amo ase amatuko amaya nkwarora abande baika baramana nonya chiplatform, naki bono eround eye barache amo erinde omogusii asuke kabwataine onsongo koreng'ana ebirengererio biabo. These leaders, leaders aba Kisii, eh? Mbabwati a forum. A forum, they need to have a forum eri bagocha bagoikaransa together as leaders. Barigererie the strengths chiri babwate. For example, right now, twanyorire ekerogo kia obo minister Obo bwa minister, education. education, chisemi. Eh, chisemi. I can tell you, we were arguing with some people iga aria. I was asking them a very simple question. Tell me what is so national about Kisii, naki okoroka Gusii, naki okoroka Kisii, Kisii National Tech, te, korende Polytechnic. Polytechnic. Tell me what is so national about it. Mm? Omanyete, that's what we need to be discussing. Eh, nkabotebi, okay, tell me about Kisii High School. What is so national about it? Is it just abanto bakorwa all the way from across the country? That is what it makes it national. Gose it is the level of facilities and you know, Ebinto mbiro bitakeire komeka egento kiaba national. For example, National Polytechnic eye, nogenda oo, we want Machokwa tokonye as an education minister, arete ebinto bigochi gotokonya so that we can have abanto bakoruga technologically bare very informed. Lakini oroche buna epolytechnic eye, they have not come up, they have not even developed any device egokonya abanto ba Kisii locally. Bono niye toche enchera y'ebinto gekerero Eh, the enchera nero we need to transform the way we do our education, the way we offer our technical Igo nakwo education. goteba na onsogona Kisii Polytechnic netakeire koba ase emap ya Kenya ekero erarete innovation gete. Eh, we need to that's ngoteba oyo ndatokonye as a minister abanto bari bagocha bago support innovations bamanye koreta those things iga. We need the Kisii Polytechnic to be a polytechnic that has got a lot of Toroji, for example, I was sharing with the about agriculture in Kisii. We need to mechanize the agriculture in Kisii. Lakini bono tari omonto gocha korwa isiko bache gotoretera these technologies tobwate polytechnic iga. Aba aba abanto bari those lecturers gose those professors bare iga aria they need to work on a way batebe bono we need to get innovations chigokonya ogosimeka. Amang'ana aba nonya sometimes nkorora women omanyete I'm a, I'm an advocate of gotetia aba women a lot. Oroche we need to come up with things chigokonya abang'ina for example in planting some technology ere simple ase omong'ina akobeka seeds okora iga mogondo yanya go plant gochi moino even some simple mechanization chiokorema amang'ana yoko this is we are, it, we are past that. Yaitire chingaki. Yaitire chingaki. So these are the things that Kisii Polytechnic as a polytechnic should be looking at. And there are some other machines chia ugogoenda for example like Kisii Polytechnic as a national polytechnic it should attract its competence should attract abantu nonye koru chinsemo Chinde. chinde gochaga. Otherwise Kisii Polytechnic yenye it can even run this county as a polytechnic. Because abantu bagocho igere so competent that abantu bagocha they will need to stay in Kisii, they will need to eat in Kisii. That's true. So in between Kisii Polytechnic as a polytechnic it can develop it can develop the county and then to batara na Kisii University. So that's kind of thing. Nsongo gwateba na abaraya baito batakeire gocha amo bakwane neriogi erimo. Ing'o otakeire kobareta amo? Omogabana gose abagabana baito ba Nyamira na Kisii, Amos Nyaribo na Simba, ing'o otakeire kobareta amo bono? No, bono iga, according to a structure ya leadership, bono iga, according to me, the way I understand the structure of leadership, the senator is at the top because he sits at the The national, the, is the like at Senate. the upper house. So bono iga, the senators are the people who should be in a position. That's why they are the senators. Mwete senator ere, igatente county. Igo minute tenente governor, na gatendra women rep, na gatendra all the members of parliament. Torochi. Igo bono So- totebe na Okong'o Mokong'o Mogeni Eh, na na Richard Momoima. Babwaterane na Eh, bakore babwaterane lakini bono bamanye kobeka egavana yaba ehost egavana yamanya kohost eh, egavana yamanya kohost abanto aba esenator yamanya koba just a, a chair of, of that summit in fact it should be called the summit eh, the Kisii summit gose Nyamira summit Bago, ase bagoikaransa they share even at some point they can even form a summit eri bakoreta all the two counties together because we share a lot of things we almost like share everything Eh, torochi like the water company it, it serves Yes, both counties Gusii, the, Wasco, the Wasco. catchment the, the catchment area the way it is structured amache amache are transboundary between Kisii and Nyamira and None chipara notogwara Nyamira, eh, bara- referral hospital roche Kisii eye, it serves almost the whole region so I think abari babwente go spearhead I think are the senators lakini bono the the e, e governor ebonete kuba host ebabe e- erosi ebabeke buya And because nere obwate mbara babwate bono these are the county governments and then from there omanye korangeri these MPs I can imagine a summit ebwate Momoima as the chair eh, Simbarati as the host and then all these members of parliament Oh, and all MCAs. these MCAs Eh, naende in fact Gento kianya gokorekana kianya gokorekana gusii omanyete. Ase emiaka ikomi eye. I am hoping, I am hoping and I'm, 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 I'm in with the, I'm also with some discussion with some very, like Momoima is a very close friend of mine. We are discussing these things and I think they are taking it up. Very soon we might be having a summit. That one I'm, I'm, I'm Eyio sure. nabo egocha gotoka. Egocha Ara bono koba. ekero twateire summit eyio Onsongo, abanto aba bagochorwa GPS, gose baria bairwe appointment na eserikari ene, nabo mbatakeire gosoa ime buna bamachogu, No, in fact inche my, my take esummit eyio omogusii onde bwensi mpaka oigara oyo ore KC, KCB oyio na omogusii torochi iga ore ase KBC ase chibesa KCB ase chibesa chire omogusii okare buna oria okare otenenete Kenya School of Government na omogusii are Omogusii oria okare abagusii baria babwate some some positions in some very be national organizations we want them to come in so that batoretere obong'aini boria so that tokwane and then we see how we can move Ogotacha amoko kw'abagusii ase egekeke kiabeire gose ngoro ase emiaka eye ya magega, oronyene kwairire noe totari konyora amagenderero ase orogongo rwa Gusii, nonya na ebinto biaito bigokwama, toche egetii gie chindege gekwamete, esudeka nkeraera, nonya na chipara chinde chitaraera, ekero kwande chi region ende kwamanya konyora ng'a ebinto bire buya aroro. Ogotacha kwaba amo. Yeah, that, eh, bache amo babeke amongo amo together iga nabo okonyora mbabwate these people have got very good ideas nabo okonyora they have got very many good ideas in fact I was impressed na omo MP oyo Bonchari Eh, Charles Onchoke. eh, Onchoke. He's a professor, he's an intellect, na, He's a doctor. He's a doctor. Na ne ebinto biri naigwete kagokwana. I think if nere aretwe ime iga akwane we can we can move somewhere. We can move somewhere. Ekero twenderete gokwana igoro y'ogocha amo okwo kw'abarai ba Gusii, eng'umachete tokorora ng'a aba MCA na ababunge ndire batari gokora egasi yabo buya kwanyora nonya ne chipara chiaito twateba bagotamerana. Omonto oteba buna epara eye neya omo MCA, omonto oteba neya omobunge, yerana momenyi oyo ase omwananchi okagoire tari komanya ng'a obokoreri bwaye mborobio obo. Inki etakeire gokorwa aa onsongo erinde abanto aba babwaterane omo MCA na omobunge? Maybe nabo ndatebe there was an incident kare, there was an incident kare from where I come from. There was an incident that omo MCA Dennis Ombachi nakorete chipara gete and then in between iga abwo egavana egacha egateba tari aye ogorora ninche ngokora Eh, Omogavana ase eh, omobunge. eh, omogavana noyo oyonde agacha agakwana iga that's why nateba I think some of these conflicts eh, some of these conflicts chie ati ng'a ogokora epara gose ogokora ki Ebinto ebio that one is it's ndatebe that is backwardness eh Ebinto bigotoirania magega. Eh, ebi nebinto bigotoirania magega Gose bietire ntobwenereti ne koba chingaki. egento keri e county the the county government it, it comprises even the county assembly eh is part of the county government epara eri aba county assembly nabo bagoetia ebudget eh so it is part and parcel of them naende Even some of these MCAs, Chipara echi they are they they are they are crisscrossing they are the, the wards. Chiward. Eh, for example buna korwa Marani ase nkorwa epara o- omojumbe akorosia mpaka oika nchera oteba ati bono nakorire eside yane lakini bono akoeba epara eywo nkonyetumia ande mpaka nyakoe so tarankonya Eh? Ekiagera nigo egendererete Egendererete mpaka nyako. Kero- kero- kero marani ngoeta ore nyakoe. Eh, bono Gocha onye mpaka korwa gocha. nyakoe taregete buna ere buna bono iga i cannot go access gochi marani Eh, so iga nto- ntobwenerete gotwara egento keria ati i'm coming from this ward to that ward nonya aba aba MCA aba riria bagokora chipara you identify a road Mwabeka epara ekominyoka eko run across eward engima gekomanya eye for example korwa Marani ward mpaka oete Nyakoe ward oche gochi komera elami mpaka oete Bogeka ward oche komera elami so those roads there buna bagochirosia they should onye ne epara ga bakoigwana if I've been given 3 kilometers or 4 kilometers of road na oyo eru 3 na oyo eru 4 eyio gete yabera around 12 kilometers babeke epara ere eko ekominyoka through tari oyo abeka aka kaika out of riria aikire eward yaye epara koruga biasarekire nembe Ya- ya- yaera. Mm. So that that is something that they should work on. Nonya bono iga if I don't know how the budgets I don't know how the the, the, the county budget looks like. Lakini ya- enyarekane for example Simba Arati abeke budget around 600 million eh, every year. Epare elami. Gose Chilami tokoroka chirose. eri tokoroka chi tari elami. Eh, county tekonyara korosia elami. County ekorosia iga epara nonye tokoroka chipping. Babeka some chipping igoro. Eh? Lakini bakonyebeka eh, for example 600 naigwete some contractor nantebete. 600 eh, million can go e chipping eyu e- epara ebwate foundation engiya. It can go like uh, 30 to 40 kilometers. Onye gekonyarekana 30 40 kilometers obeke para 30 40 kilometers korwa Marani mpaka Nyankoye iga abwo is around 5 kilometers omanye go cross gocha Matongo gocha eside eye another 5 omanye go cross gocha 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 igo gocha gocha you can find that epara if the county can do 30 ki 30 to 40 kilometers every year in 10 years ntobwate epara ebwate rough road. Yaya okonyora ebinto bire buya. Eh, Nyabando Junior, Mara Roots, I then enjoying eh, watching my favorite in this TV. Agoteba tiga ngo say hi to Onsongo, mbuya ng'endete mogwenerete konya gokwana amang'ana bono. Mambi Jackson Mokaya agoteba na mbuya mono amagenderero naro toganetie korende ababu ababunge baria twachorire nigo bagochibeba bachaka kwementera emesara. Bare koba buna nkoinyora bare omwananchi obotambe tanga ntori ase tore tanga twasukire. Oyio Jackson ogokwana amang'ana aywo. Eh, naro agokora buna Nyabayo Mokaya nere agoteba na bwakire buya Nonde ime y'omoroberio ndoche onsongo nakwerera buya. Tiga abarai bache amo bagusii baratotebie na ninki bagochi gotokorera, tari ebakogenda gokorera emesangerero yabo Mombasa. Egoteba na abanto bagochi kogenda Mombasa bakore emekutano yabo ase ensemo eyio ya Mombasa. Prisca Mokaya agoteba noare ime y'omoroberio, mbuya mono nagokire onsongo mbuya agotoerera, korende abarai nabwo tobwate bare ababe. Tanga ndiri bakobeka emeroberio buna onsongo agoteba, Tanga nonye ne chichiiro etogoika ororo twakora obonchoreri bwaito buya. Oyo agoteba na chichiiro nachio nachio chibwate emechando. Eh, onsongo ekero twaendererete iga omwanchi omoriri nigo tore na Richard Onsongo ekero togokwanera amang'ana a development gose amang'ana ya amagenderero ase ecounty yaito ya Kisii, Nyamira amo na ense yaito ya Kenya ekero abarai base ofisi ekero twarwa ase chikura chi'omwaka oyo. Iga ekero twaendererete koera genda gotoma ujumbe yao naye. Otebe ng'a kigendererete gotobwatia, nabo ototebie naye oroche amagenderero akorirwe ase ensemo eyio ore, gose inki orengete abarabe bagochia gokora gochia ase amatuko are bosio. Onsongo, egento nkere eke gegokwanwa igoro ya corruption gose obokurumi. Oroche obokurumi borobwo bwagenderire nonya ase chikaunti chiaito, county yaito ya Nyamira na Kisii, naende yairire na amagenderero tari gokorekana ase aria y'obokurumi. Obokurumi obo borobwo ng'aki borakorwe? Abanto aba bagokora obokurumi bakong'entwa gose inki getakire gokorwa onsongo? Omanyete sometimes, okay as Nabo ase amang'ana y'obokurumi. Gose mboroo borobwo. Obokurumi obo mboroo, mboroo because inche am am within the nonde ase ecounty, naende nkorakora tore some projects ne chicounty iga na iga, nonye nabo nkowork with the with some different departments amang'ana gete. But rende ase obokurumi obo. At some point egento nkere abanto bagakwanete bagateba budgeted corruption. Yaani corruption obokurumi bobangire. Eh, obokurumi bobangire. Eh, bono okonyora mm, okonyora ege- da- ebinto mbiro, ebinto mbiro bikoba. Ebinto mbiro biko ba ba chibudget chikobekwa chinyi chibesa chinyinge chiaetani, chiaetani egento keria nonye gekeberete gokorwa eh. Otherwise ase obokurumi borobwo, nabo oranyore na baria bare top iga aria enchera nero bago ba bagopanga ebinto, bamanya korusia Berusia chibesa chiabo. chibesa chiabo. Lakini naende nonya aba abake eh, torochi buna bono iga someday okay nanya ko understand inche maybe kari ngocha koba in leadership nari ndanye nari ndache ko understand buya Omanye obonge. eh, otherwise lakini inche I, I, nanya ko understand nanya koigwa omo accountant kakobwatwa Because some of these accountants nabo bakokora ebinto ebi. Nabo Nonye- bakobalansia amariogi Eh, chisabu. na- because sometimes nonye governor tari komanya. Eh, sometimes nonye even some of these members of parliament bari komanya. Bari komanya. But abanto bari bare emari enchera nero bagoko bagokora obokarabati gete Bayoba chibesa. barusia chibesa. Lakini bono ase ekaunti ya Kisii omogabana Paul Simbarati ochire orure ekura egetindi buna goika etaoni emese naende otebire obokurumi mbwarengeo otebire na abanto omonto oyomo nabo are konyora akoria emesara ya abanto emia eyemo bare gotumia chipini chiria bagotumia otebire ngosibia are egento eke. Oroche koreng'ana naye nakore obokurumi obo ase ekaunti ya Kisii. No ebinto buna ebio you see ase amang'ana buna ase pa ase Arati achakire iga achakire at the weakest point. Nigo taraika strong. Eh, bado eh, bado is at the weakest point ebinto biri bike bike but there ebinto mbiro especially for example nonye bono iga na, na ning'anchete kowatch ensakia I watch you riria okoboria ogokwana ne chi eh, the cha- echairman ye contractors in Kenya nkoigwa the way In Kisii. akorera eh, in Kisii yani in Kisii ningoete buna akonya korera buna mbanya goakanwa mbanya gokora ki abanto baria they can tell you even those contractors can tell you that Abanto baria barenge ase ecounty naende omanyete riria you you omanyete tori komanya the truth because omonto agokora corruption riria ogochi komoboria bana egento eke nkebwenereti koba iga oteba ne egavana ogoteba. Tomanyete ebinto Bono oteba ebi buna it's the order from the above. eh, the order from above torochi so eh, naende oro naende oroche buna egavana tari kobwati amanye ebinto ebi, gose akwanere ebinto ebi, are atre are ateme korekebisha, iga ekorekana buna nere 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 otenerete ebinto ebi bionsi. So what Simbarati is doing, iga akora egasi engiya, naende ere nabwate efocus eyemo, iga atebete ntagete ndigererie obokurumi bwa ecounty, naende korwa iga abwo. Inyororoche ebe sawasawa, onye goko onye korikire ecounty, ebesa eyio ekonye omwananchi. That is what he's fighting for. Tari ati atete ko kobuta abanto egasi. Okay, although nonye nonye inche nabo ndatebe buna for example buna baria barikire, eh, mba mbabutu, nabaka nabakobareta babeke amo, atebiwe ase eng'encho aye kwarigetwe edriver tomaeti nonye kogendia egari, inki omanyete? Amochencherie Amochencherie ekorende. Lakini konya otarieti emesara amatuko amange atare gokora egasi eye etakire takoenda ka No, masomo. no, okay, no, what happened is that omanyete the, the, pre, the, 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 the previous administration yarigete abanto chigasi Lakini eka eka techieti koba egasi. That's why nagotebi according to according to nainche buna Eka- nyigwete eka abanto county. rikite baeti gasi. Eh, ah, tari nonya okomanya necessarily but buna inche buna nyigwe buna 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 na- nachete ngasoma e administration eye yarenge gokora egasi neri buna ati eh, barigete abanto abange tari nonye tiga tiga nonya eh, eh, level ya go operate nonye chi ministers nonye chi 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 CEOs Bonsi pi mbarikire nonye chidirectors mbare chigasi lakini mbarenge koegwa egasi bakoganya bakonya batebi so Omosara bare korigwa. eh, bo Bare inche, kora- inche I will pray nonye simbarati nachakire iga abanto aba mostly abanto aba what they should do tiga basugume e- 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 area nero tobwate for example like community health Community health netakeire abanto baria bakogenda gotara abarwaire babatebie. Nigo basukigwe. Basukigwe baigwe Mbuya mono. ching'encho chiaye. Mbuya mono Onsongo. Nataka torende ase omote moke tokoirana ntokwanere igoro ya omorai bwensi rituko riria natete buna abakenya barwe ebango, abakenya mbare batari kari korwa ebango, obokoreri bwairanire inse. Bono tomanye gokwanera ekero tokoirana, tomanye gokwanera igoro ya unemployment. Abasae abange mbabwati meremo, torore ninki getakeire gokorwa, chindustry chiagachi ngochia orototebi. Bono tochikurire abagabana mbare ba bakurire buna bachake korika abairi babo. abo, chiobisi eyio erire obokore bochia koba obobe. Gokwana torabe ekero twairane korwa ase ensemo erinde ye studio. Igo mwanche omoriria, genda koba naintwe, tiga torasiomie ase ensemo erinde ye studio ya kabere ekero tokoirana, ntokwanera amange iga tore na Richard Onsongo ase estudio, togenderete gokwanera amange, oyo noro omoroberio otatakeiri komocha ekero togokwanera siasa na amagenderero, korende tiga torasiomie ensemo erinde ye studio. Ndizi TV, obwansu bw'omogusii. Inee, omwanchi omorigereria, nomanyete buna ebesa nere ekogendia ense? Ebesa yago neriyo rionde, nachi chikoretwa amo chionchorerigwa, erinde kwanyora onyora keri atagete. Ebinto biria bikogera gwasigikia omotwe, nabio naintwe bitoboretie chitoro. Naki gekogera egetaseni kia Ndizi TV, naboigo nainche Frida Kerubo, twerure gokoretera omoroberio bw'ense y'obonchoreria ase togokomanyia naki ebesa gose eshiringi ya Kenya egendete gosigikania ne chishiringi chinde ase chinse chiri chia isiko. Buna bono ogokina kw'amagori y'ebinto ase chichiiro, okobora kw'endagera, obosombi, okobora kw'embura, na uchumi koirana nse ime y'ense ya Kenya. Nigo togochia gokomanyia ase omoroberio oyo iga, naki amagori amanyia are ase chichiiro chiaito, ebinto ebiya biasoire ase chichiiro chiaito, naboigo togochia gotaarera chikaunti chionsi emerongo ene na isano na ibere ime y'ense yaito ya Kenya, ase tokorigereria naki oboonchoreria bogendete gokorekana ase chichiiro aa. Ebi negati y'ebinto ebiria orachie kwemanyia na gokwanera ase omoroberio bw'ense y'oboonchoreria. Nigo togokomanyia ase chinse chiria chia isiko, naki bagendete gokora oboonchoreria bwabo, naboigo naki bakoenana ebinto korwa chinse chiria chia isiko na gotoikera gaiga ase ense yaito ya Kenya. Kera rituko ria Jumanne na Ijumaa gochakire chinse inye chia mambia ime ya Ndizi TV, ense y'oboonchoreria. Kobwatekana noboonia bwaito bw'egeka egetambe ase ensemo y'ebinto bi'ogotumeka esitima, nigo yaenekigwe buna nigo okobinyora ime y'eduka eyemo ya Light Tower ase rigori ria nse na ase oboamo. Nigo tobwate chitaya buna coloured lead light, ebirobu bia fluorescent fittings, snake lights, chandelier lights, downlighter, security lights na motion sensor lights. Boigo ntobwate assorted garden lights, conduits, fitting sockets, industrial sockets, na insulator switches, ne chisocket chie ching'encho chionsi. Boigo ntobwate chi ceiling fitting, chicable ao ao, meter boxes, switch boxes, chifuse, circuit breaker, conductors, earth rods, consumer boards, power extensions, fridge guards, showers na lamp holders. Boigo ngosupply bare ime ya Nyamira, Migori, Kilgoris, Homa Bay, Kisii ne chinsemo chietanaine. Nabo gototarera ime y'omochie o Kisii ase amagacho a Old Sansora Building ang'e negeteseni ekenene gie chigari. Gose otoakere esimi ase enamba enoti isano na ibere, ibere eyemo, inye mara kabere, enoti isano nemo, enoti isano nemo, gose enoti isano na ibere, inye enoti isano nemo isano na isato, isano na isato enoti eyemo isato. Light Tower, your one stop shop for lighting and electrical fitting. Enyagitari ya Tenacious Herbal Center nigo bakorwaria gotumeka amariogo y'emete, amarwaire buna asthma, arthritis gose okobimba kw'amaboko n'amagoro, fibroids, diabetes gose oborwaire bw'esukari, kansa chionsi, libido, obobore oborwaire bwe chinguru chi'abasacha, high blood pressure, gokeyia oborito bw'omobere, amarwaire ye risangwa, chi'allergy, gastritis, fistula, bronchitis, epilepsy, ulcers, insomnia, na ayande amange. Chimashini chiaito gochi gokorigereria chioka. chioka. Intwe togokoeresa buna orwarete, gwatotebia ng'a ee iga abwo nabo tindi korara, iga abwo nkoigwa onde bobe, iga abwo gento gete na gento gete ngokorekana kere. Ekero twanyorire twakorire, tokonyora omorwaire oyo atakeire gokorerwa massage, ntobwate ebitanda bia massage, ntobwate abanyagitari bagokora massage. Nabo okomoakera esimi omodarekta bw'enyagitari eyio, Doctor Joel Omayio, ase enamba enoti isano na ibere, ibere isano na emo, kianda ibere, inya isano, inya isano. Gose omorikere email gochia info at tenaciousherbal dot co dot ke. Boigo nabo okobatarera ase ensemo ya Kisii Jogoo ase barai kogenda Nyamira enyomba ya Oraiti Tenacious Herbal Center obobweni oregene. Omorigereria ase amang'ana y'ogosaseria na kororekana komesete kegima bosio bw'abande, richibu nerimo, Parlamax Executive Spa and Barber. Eke nekenyosi ase okogingerwa emetindo ao ao y'ekerero na kororekana komesete. Boigo mbabwate obokoreri bwa massage magega y'okogingerwa na gokorerwa steam bath, bedicure na manicure, gose okoroisigwa chinchara chi'amagoko na amagoro na korusigwa risangwa riria riomire na ritari kororekana buya. Onye bwanchete goonchoreria etukia yao chirangi na kororekana nomong'uso kegima, ika Parlamax Executive Spa and Barber. Nigo bagotoka ime y'omochie o Kisii ase amagacho a Kwanza Plaza rirongo ria kabere ase epara ya Kisii Migori Highway gose obakere esimi ase enamba enoti 52 enoti 9 52 inye 52 51 53 eyemo. Parlour Max Executive Spa and Barber. Nigo nono mwanche more ekero endete gotobwatia nene ekero ase omoroberi bwa siasa na amagenda ekero twenderete gokwana nene rituko ria rero nigo toire ribaga rinene ase ensemo y'amagenda ekero totete koborania gose togoteba ng'a nigete kere gokorwa erinde omokenya gose omogusia anyare gakoimokia ebirengo biaye bi'amagenderero ase ekaunti ya Kisii amo neri ya Nyamira. Mbuya mono ase baria mwanderete gotoma chi sms chiino gocha ase studio ekero ndoche Sarah Mokeira Ase ano are ime y'omoroberi atobwatie ase enchera ere endonge mbuya toko mbuya onsonga akoerera. Abanto mbache babwate erieta eria Hosana, bagoteba mbuya okoerera, naende tiga emeroberi ebekwe y'ogokonya omogusii. Helen Nyaboke agoteba buna abagusii tiga gaki bache amo abarai barae abanto buya ekiagera ekero bare gosaba chikura nigo bare goteba buna amagenderero naro bagochi gotoretera ase ense yaito ya Kenya. Ee, naro okorokwa buna Katharine, ee, mokaya, agoteba buna mbuya mbabwatetie ase enchera ere endonge kabisa korwa chinsemo chie chiaraganga, agoteba ng'a tiga abanto bakore emeremo, ekiagera nere egochia gotokonya gochia ase ere bosio. Ee, naro okorokwa buna Cynthia Nyamoita, agoteba buna ee, aba abanasiasa nigo bagotoria eira kera rituko korende mbanye goikerani meroberi yabo, Nonya nobosio obosi nigo bogendete gokina rigori, igo bono intwe twanarire. Ere agateba nokore nabarabwo banarire konya gochandeka rende. Bono rikonyo twachire ase omotuboka ntwateba ng'a tiga ebinto biria tokoirana torakwanera torakwanera igoro ya omorai bwensi natebete igoro ye task abanto mbakare korwa ebango eria erire na obokoreri bokare koba obobe. Ebango eye koranye kwanera ngosongo oroche ng'a abanto ebangire korwa ebango ekero atebete ng'a abarai mbare batari korwa ebango naende baria bakonyora ebesa igoro. Egento eke, enchera nero bamwanete ko konyebeka that the the higher you earn, the higher you pay. You pay, mhm. Eh, so ase ase aba abarai tobwate timanyeti timanyeti nanya ko understand ase eng'encho omonto akorumwa riria abwate chibesa chinyinge gakona chibesa chire igoro akorumwa timanyeti ase ki lakini riria akonyora eprofit ere igoro kobua oria okonyora eria enke akoigwa buya. Akogoka. Bono tin- tindamanya tindamanya nki ke kechandete ase abarai aba lakini rende I remember very well omorai the former president eria arenge Kibaki, Kibaki nabegete structures chikamanya koreta chibesa buya sana. Naende omanyete some of chitaxes echi. Chitaxes echi nchibwenerete chibu chi ba ba bache ne efo eformula gete eria eko omonto oko oroche for example in America, in America gose these developed countries, egento keria gegokora they are so developed ne ne structure eria yoko yoko yokoira chitaxes ere ebango eywo ere very structured naende ere buya. So Nonya ere buna epresident nabo ndamosabe tiga bagende baikaranse bache batotebie ati eproblem iga ere ase gete batotebie esolution ye yokorusia ebango eywo esolution nere eye erabe buya kobua rende gokwana buna okay nabo arakwane because agotema gotebia abanto buna ati na na identified eproblem eye iga but the still at the same time ere buna egovernment nere na abanto baria abwate nabo inte goikaransa nse Barore naki bagocha kobwaterana ebango eyio etokie. Kenya nigo eakire omora nigo eendete goakwa nomorakera omonene na enchara nigo erachake koonekigwa ase chikaunti ang'e emerongo ebere na inye. Eye erire buna omanyete ekero chikoba emerongo ebere na inye igo nabo enga half ye chikaunti chinde. Etwarore na egento eke giachakire goteta obwoba ase ense yaito ya Kenya buna ebinto ebinge abanto abana batigire kogenda chisukuru, eminyama ekare gokwa, abanto bachakire gokwa, egento eke eserekari yabeire kegokwana korwa ase amatuko amage. Nketakeire gokorwa onsongo oroche rende tokore omochando oyo. Number one, number one, drought gose okame eye, eh? Omorakera, mhm. Omorakera. Omorakera number one, it is egocha na egento okoroka lack of water, na amache. Omorakera egento kio kerakonye omorakera oere pi Kenya na egento gekorokwa amache. That is oroche toko emphasize nonye Kisii igaa, amache aya tobwate, eye ne resource gete ntwanya konyebeka at the top iga aria buna ati amache is the most important thing. Naende apart from that, Omorakera oyio igo ochete naende okogenderera koba omo omokali mono because egento okoroka climate change. Ogochenji kweri. Ogochenji okwo buna gwachire abanto enchera nero tonarete gokora ebinto. Abanto baria konya banarire embura egocha nonye necha once rimo omwaka lakini bono ekire ase gete Teri gotupi. Teri teri gotupi. Naende nonya intwe nka ase etaa we have ntora realize e climate change eye buya. Lakini rende ensemo chinsemo chiria chia isiko number one eserekari etakeire erigererie enchera yoko yogoikia amache moino aya in the dry areas. Naende chicounty leaders baria be chicounty chiria Ebinto ebi nebinto bamanyete bigocha, lakini mbanya kobwata emekakati. For example buna bono, chikaunti chiria, nchi nchirabwatana ne chikaunti chiria chibwate endagera buya. For example Rift Valley, chikaunti chia Rift Valley, nchira mbiratwara emekakati ne chikaunti chiria chire dry areas. Nonya intwe buna Kisii, no I hope that leadership eye ero, nabo ogocha goteba yaya ne chiovacado tobwate, tiga tochibeke enchera gete. Riria bari ebinto biabeire bobe, tobairere batoe enyama, gose batoe kende. So I think those are the kind of Batonyenyere eng'ombe naende batoe batware. Those are the kind of issues chiria abanto baria mbararigereria buya, naende Ase aria, inche nonya inche initially nakagete buna ati nasegete are very dry mba banto mbakorema oo but I can assure you ase aria neri banyore emekakati emiya ebe banyore amache Okwagacha nonye chidamu endagera. echi eserikali Eh. nete kwagacha oroche ne Eh. nekonye. Kwagacha chidamu nekonye lakini bono oroche for example iga aria ase dry areas amache iga akorwa Mount Kenya rogoro bono korwa Mount Kenya Edamu, it is not necessary edamu ebekwe ase are dry. Nabo okobeka edamu korwa rogoro, alafu yamanya ko release amache gochia maate. But ensemo eri, that is the only solution erakonye abanto baria. Otherwise I think the planning and programming baria bagokora, ase naro there is something they are missing. Egento nkero mbarakenyora buya, but eki na egento keranyarekane koba Solved ntobutware problem. Bono tora naende torakwanera ngonsongo buna amabaga y'amabaga abasae mbaranyore amabaga buya iga employment nigendete gokina ase chikaunti chiaito Nyamira, Kisii nonya na ase ense yaito ya Kenya. Emeroberi kerochio erabekwe erinde abasae gose abanto aba bakorire chi bakorire chisukuru banyore emeremo ekiagera mbaendete gokora na na meremo teiyo. Omanyete problem eria tobwate, the biggest problem tobwate. Eproblem tobwate most of our leaders naende most of abanto baria bakorwa chigasi echi chinene igo bakogenda gari to earn konyora emeshahara. Nigo bakogenda konyora enengo yabo. Eh, bono mostly mbari kogenda gari ko ba understandeti buna ati bono ninche nde echikoni ninche mbwenerete korosia ekeki eye naki nkonyerosia. Eh, gasi ebinto biria okoigwa nonye most of the time okoigwa abanto bagoteba ati bono aye bono twagocherera omorai, ndike nonye okong'usa engori, ndike nonye egento kende ecounty iga abwo nyagokora. Lakini in actual sense, baria buna bakogenda iga aria, mbarabwo babwenerete gochi ko korosia chigasi echi. They come up with ideas chiria chiko create employment, naende chikorosi chi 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 chigo increase ekeki eri. For example buna bono iga okonyora ecounty ekoba allocated around between 7 and 10 billion eh, 7 and 10 billion echi naki togochireta gochia ase ecounty naende chi produce for example oiru origerie buna ecounty buna ecompany eh, kwairwe 10 billion by the end of the year 10 billion echi How much has it produced? That's why oroche chigasi echi abasae bakorigi that's why bagochaka koerika bono bagoteba bono tiga na tiga topas tiga tosarie epipe eye ye company eria ya amache tomanye konyora egasi yoko yogosuguma amache ne chi ne ebibuyu tonyore ebesa eh so they create their own employment but rende we need to develop a lot of industries naende And, and, and this is something that I think eh, nonye Governor Arati eh, abwenerete ko- konyebeka very keenly na Governor Nyaribo the other side. Amos Nyaribo. Eh, number one, buna Kisii, the only way ora create employment is to know chi resources chiri obwate. Nki obwate. For example, buna bono in Kisii, ntobwate amache. Mm? Amache aya Ai ai nko create ere employment eh torochi for example e company ya Gusii Water and Sanitation Company Gusii Water and Sanitation Company tore very lucky twache tokabekerwa ebinto bia amache bionsi facilities ekere gekare ko produce around 27000 cubic meters of water lakini bono chibe amache aria bakare go supply Eh, agoikera abanto is about 9000 eyio ebwate some very good money but rende if togo supply this if we account for this 27 per day torochi that will be around 100 and something million chibesa echio gete nachi chikorika abanto mm? That is how you should look at it as a water as a resource.